jatuh-jatuhnya ke tindak kriminal, di mana yang dirugikan biasanya adalah wanita. Janjian kita bertempat, kemudian wanita tersebut diculik atau diperlakukan yang tidak pantas. Kadang-kadang membuat orang kecewa. Mereka mengungkapkan jati diri mereka, masing-masing mengatakan ganteng, tinggi dan seterusnya. Begitu ternyata tidak sesuai dengan yang dibayangkan atau diucapkan. Bagaimana selain dari kali ini antara dua orang lelaki dan perempuan janjian untuk bertemu, kita akan menjalani TKP.